This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, ka vaka tale kina vei kemuni ragone, ena noda gauna vakamacawa ena porokaramu vakarautaki se koya na Rakavi Me iCavai. Da vakavinavinaka vakalevu ena siga nikua vei kemuni kece sara na dau duavata mai ena veivanua kece na noda Viti, vei kemuni kece sara na veikalavo ena noda Viti, ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na dau qito, vei kemuni na gone ni dau vakamuri tu mai na veiqito kece sara na noda vanua, ka vaka tale kina mai vanua tani, ka vaka tale kina vei keda na dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki oqo na Rakavi Me iCavai, ena vuku ni kena rogoci tiko na nodra italanoa o ira na dau qito rogo ena noda vanua, ka rawa ni veivuke tiko vei keda, vakabibi vei keda na gone lalai eda na sasaga meda na muria mai na gaunisala sa ra muria o ira eso sa ra talanoa tiko vei keda ena Rakavi Me iCavai. Ena macawa oqo, ena noda vulagi tiko kina e dua na turaga vakabauta, au na sega ni tukuni koya, ena rairai vinaka me na qai vakamacalataki koya. Turaga oqo, sir, ni bula vinaka. Ni bula saka. Na yacaqu o Manasa, Manasa Saulo, gone ni Wainawaqa, Naitasiri. Ena yasana o Naitasiri, au vasu ni Naqia, Wainibuka. Au a susu ka tuberi cake tu ga vei na koro Tamavua, yasana vei iratou noqu bu. Kau bula sara kina e levu na gauna. Levu na gauna au dau tu ga i Tamavua. Levu na gauna iko na raici au tu ga niu tu voli i Tamavua. Io, gauna dau sota na gauna dau gole cake na koro. Ia, a cava mada na nomuni, e rawa ni talanoa mada ena nomuni tekitekivu ena kena curumi mai na qito oqo na rakavi? Naka, na noqu tekitekivu e sega ni tu tani. E tekivu ga mai vei na noqu se vuli tu beka na primary school. Sa dina. Tekivu ga mai na primary school oqo i Saint Agnes Primary School i Nabua. Tekivu ga mai kea na noqu kila vakarakavi, mani toso tu mai, le yaco na secondary. Vaka tale ga vei au, e levu na, e dua na ka e contribute kina vakalevu ko na noda dau suka na vuli, noda lai qito ka e sa ni vale. Sa dina. Koya sara beka ga ko na gagadre ga mai ni qito ya, ni gauna se ka lele mai kina. Yaco mai na gauna mai secondary, yaco tu mai qo. Ia, na nomuni vakarautaka tu mai qori na primary school, e? Saint Agnes, oti ya nomuni lako na secondary school. Ke bale, o kemuni ni a tekivu qito sara mai vaka na, ko na competition dau caka tiko vei ira na. Io, ko na competition dau caka tu i liu, ko na a tekivu tu ga, sa qai se bera, a qai tekivu kina na Milo, e. Milo Kati. Sa qai tekivu mai kina, sa qai gole cake mai. Sa dina, me yacova na kena mai qito kina na secondary school, ko ri vulica ni a matataka na nomuni qito mai? Au a form 3. Form 3 kina form 6. E Ratu Sukuna, sa qai lai vauci vuli tale yani Lelean. Sa dina. Levu na, o lai rua noqu deans i Lelean, dua winter. Sa dina. Io, na cava mada na nomu nanuma ena nomu digitaka na qito oqo na rakavi mai na qito kece e tiko na noda Viti, ni qai digitaka kina na qito oqo na rakavi? Vakamacalataki na vakalailai vaka vei au na noqu digitaka na qito oqo. Baleta beka ni da gone ni Viti, ni da qai tubu cake mai. Sa da raica tiko na ka sa caka tiko. Na ka sa caka tiko. Na ka, na qito oqo sa qito rawa tiko ga mai vei ira na tacida, tamada. Sa qai da mai vakamurimuria toka na keda, noda yasa ni vale, so mada na gone oqo e qito tiko loma, nona loma ni vale. E mai yaco tu qo, e. But e ora ni tu tani. Na ka ga da dau raica, da na cakava, da na vakamurimuria ga, ni da sa matau tu ga vei keda na gone ni Viti na ka. Sa dina. Vinaka vakalevu. Me yacova mai na gauna oqo, ena vanua ni sa yacova mai na qito, e. A cava na nomu rai, na nomu ivakasala, e taura toka na gauna na nomuni sasaga me yacova mai na vanua ni sa yacova mai qo? Io, sa dina sara. E dua na gauna balavu, e sega ni dua na gaunisala lekaleka. Dua na gaunisala balavu, gaunisala dredre. So na gauna o na digitaki, so na gauna ena sega. So na gauna o na nanuma mo na qito, so na gauna o na sega ni qito. So na vanua, so na gauna o na biuta nomu matavuvale, o na gole sara tu vakayawa. Ena vuku ni rakavi. Ia na sega ni tu tani mai kina na kena vakasama me na yaco ga na qito ena Vakarauwai. Ia na gauna o na biubiu mai kina nomudou mo gole yani vakayawa, o na lai marautaka ga na nomu qito na Vakarauwai. Ni o marautaka nomu tereni kei na nomu ivakavakarau. Nomuni vakaraitaka toka ya me baleta na kena so na gauna, o na qito, so na gauna o na sega ni qito. A cava mada dau lako mai na nomuni nanuma? Kevaka o ni sega ni digitaki, ni o kila ni o tereni vinaka tiko, qai sega ni digitaki, a cava dau lako mai na nomuni vakasama? Io, qori sa dua na taro vinaka qori Koli. Io, na mo na sauma beka vakacava vei kemuni. Ena ni o keda da tamata ga, ena so na gauna ena yaco mai vei iko, o na rogoca ni o kila ni o tereni vinaka tu, ena yaco tale ga vei iko na yalo ni cudru. Ni o sega ni digitaki. Ena lakolako tiko na nomu rakavi, sa na lai yaco dua na stage mo na kila tu ni o na sega ni digitaki, o na vakacegui. Iko na yalo vakacegu tiko ga. Baleta ni o kila ni na karua ni gauna ena lesu tale mai, iko na mai digitaki tale. Na sega ni sa sega, sa oti vakadua, orait. Ena ora me rawa. Ia au kauta toka mai na vakanananu ya baleta e so na dau qito vinaka era tubu cake beka mai, so na gauna era lai sotava na mataqali draki ni bula era dau vakasuka, e. O kemuni, a cava mada dau tarai kemuni na gauna ya? Io, vei au, se noqu tekivu qito beka vei na timi levu, e vakava beka na noqu a sega ni digitaki. Io, ni vaka ga ni da se gone, sa qai da curu yani, sa ra qito tiko na qase. Iko sa na kila toka ga nomu, ena yaco ga mai nomu gauna, ena nomu time kei na chance mo na vakaraitaki iko, ena qai yaco ga mai vakamalua. Ena sega ni gauna oqo mo nanuma sara tiko yani ni na sega ni digitaki oqo, ena sega ni gauna oqo, ena rawa ni dua na gauna mai muri. Ka kece vagauna ga, e? Ka kece vagauna. Ke bale so na gauna ni o sega ni digitaki vaqo, dina ni o full time train tiko, e vaka e solia tale vei iko e dua na yalo mo tereni tale vakaukauwa, e? Mo cakacaka tale vakaukauwa. Ena solia sara vei iko dua na yalo mo na cakacaka vakaukauwa. De rairai e dua beka na ka iko sega ni vakayacora, gone tereni. Ko raica tiko na coach, ko tukuna na coach, sa wa tale vakalailai. Wa tale vakalailai, e? Ke bale e tikitiki ni nomu tereni, e so na ka lalai tale me vaka rawa ni raica o coach me baleta na discipline, e? Io, discipline. Na nomu ko tiko wavoki, ko tiko lo wavoki, lomadrara. Nomu oti na tereni, nomu qai nomudou. Na nomu, ira dau tukuna tu na kai valagi, how you present yourself, e? Ia, a cava mada na nomu rai tiko mai o iko ena nomuni se qai tekivu tereni tiko mai, me yacova na nomuni sa lai curu tale tiko na veitimi lelevu eso me yacova na timi ni Viti? Baleta ni kemuni ni dau vakarorogo i rara se ni sega ni dau vakarorogo? Tekivu noqu qito vei na Suva mada. Loma ni dua na season e 12 noqu yellow card, e lima noqu red card. Sa dina. Ke bale au sa bau dua na gone sega ni dau vakarorogo sara. Io. E sega, e na vu ni noqu taro, e. Baleta niu raici kemuni toka, sega, oqo dua sara ga na gone vakaniniva ke gone oqo. Totoka vakaoti na noda sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Rakavi Me iCavai. Au vakabauta ni da marautaka, da taleitaka vakalevu na kamikamica ni talanoa tiko vei na wekaqu oqo. Dua tale mada noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer, got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do, tell your courage now. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai, Manasa Saulo. Dua na yaca rogo levu sa dau rogoca na loma ni rara oqo, me vaka tale ga keirau mai na neirau veitalanoa ena imatai ni wasewase ni veitalanoa, me vaka nona vakadinadinataka ni dua na gone vakaninivaki na gone tereni. Io, na wekaqu, tomani tiko na nodaru veitalanoa, ena vuku ni nomuni sasaga tiko mai vakaqito, e tiko ga na gauna ni nomuni program o kemuni vakai kemuni, nomuni tereni ga vakai kemuni, ni bera ni o ni qai lai tereni kina nomuni matatimi, se ni qai dau waraka ga na gauna mo ni lai tereni kina vakatimi? Vinaka. Na gauna oqo ni sa cici balavu tiko mai na season rakavi na yabaki oqo, e. Sa balavu mai na kena gone. Sa levu na gauna keimami sa dau waraka ga oqo vei iratou na dau veiterenitaki. Ia na gauna sa qai tekivu tiko kina na sasaga tiko mai. Sasaga tiko mai. Sa qai caka nona. Dua na, io, dui caka nona, e. Dui caka nona rawa tu mai. Ko na levu ni tereni se da bera ni da raica na noda bula, eda cakava mai. Ko na cici gaunisala, cici loma ni veikarasi. E? Ko na tukuni mada ga o lako na sitoa, o sa cici tu. E? O sa cici tu. E levu na gauna e vaka sara tu ga vaya, o na sagai iko rawa mai qo curu mai loma. Ia na gauna sa yaco rawa mai kina mai loma, e so dau yaco mai loma sa dau mai wele. E sega, na yaco mai loma ya, ko na nomu sasaga mai ya, dodonu me talave cake tale vakalailai. Talave cake tale vakalailai, e? Talave tale, talave tale. Ke bale na, kevaka vei ira mada ga na dauqito era sema tu mai na gauna oqo, kevaka ra vinakata me ra na yacova mai na vanua ni sa tu kina oqo, ke bale ena rairai vinaka me tiko ga na noda program, da kua ni vakararavi kina na noda matatimi. Io, ka dina. E dodonu me tiko ga na nomu program o iko. Baleta ko me cakava na loma ni dua na timi. Ya sa mai laurai matana levu, e. Na nomu o iko, iko mo na cakava, mo na cakava ga mai, e. Karua ga ni o vakavakarautaka tiko na nomu bula ni na oti na bula oqo qai lomalagi. Emeni. Na ira no qai tu ga li lotu, io, na yago me tu mai dua tani na vanua. Io, ka dina, ka dina taucoko. Io, ena nomuni sasaga tiko mai, kila o keda dau tiko eso na mataqali vosa era dau kaya na qase, so na vosa ni Vola Tabu, e. Na mataqali vosa cava sara mada e dau vukei iko ena nomu toso tiko na nomu sasaga vakabibi ni lai sotavi na tao, na sasaga o ni qarava tiko mai me yacova na gauna oqo. Naka, vei au, meu vakatautauvata ga vei au. E levu na gauna qai gole cake tiko mai noqu qito rakavi ya, sa mai yaco dua meu tekivu curu mai na timi ni Viti. Sa raica sara tu ga ni keitou le rau le rua na prop. Rau se vo tiko, e. Io, dua vei rau sa qai cegu toka ga na macawa vica sa oti. O Tau Samoca, o Sete. Dua sa leqa nona bula, o Alivoso. Io. O rau sara ga sa vo toka, sa mani bole, no bolebole levu tiko ga vei au. Me na oti yani o rau ya, mo yau yani. Me kua tale dua e gone tale mai. Mo sa leqa se? Mo sa toro yani nodrau itutu. Oi, oi. Oi. Io. Sa dina. Io, sa kosa tiko ga na bolebole ko tiko ga vei au, me na oti ga nodrau cegu o rau. Mo sa ciqi yani loma. Mo kua tale dua e lako mai tuba se me dua tale mai valagi se mai vei me mai toro na itutu ya. Qai mani yaco dina. E dina. O ni sa. Sa lade sara ga mai. Au vakaraitaka tiko, e tiko eso na vosa e dau vaka me noda kabasi tu ni noda qito, e vakabibi na gauna oqo. Dua na kena ka laveta cake mai o Waisele Serevi. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, au sa vakotaki au. E cava mada na vosa o ni dau biuta kemuni me nomuni kabasi toka ni lakolako? Vinaka, sa na lakolako beka ga, sa na koya beka ga na tiki ni Vola Tabu ya koi. Tamata dau cakacaka, ena sega na ka mo duataka. E dina. Cakacaka ga vakaukaua. Cakacaka ga vakaukaua. Baleta ni o cakacaka vakaukaua. Kevaka o cakacaka vakaukaua, sega ni dua, ke o nanuma ni sega ni dua e raici iko, ia e dua e raici iko tiko. Koya na qai sauma tale vei iko. A tamata dau cakacaka. Sega ni dua na ka mo dua kina. Io. Ia sa oca ga. Io, vakadua. Totoka vakaoti na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na wekaqu. Ena vuku ga ni qito ni lako curuma tiko mai. A cava so na dredre o ni lako curuma? Kei na a cava o ni qai cakava mo ni valuta kina na dredre ya? Vinaka, tekivu ni rakavi, tekivu ga mai vei na veitokoni mai vale. Vei rau na noqu itubutubu, vei rau na noqu tubutubu turaga, vata noqu tubutubu marama, kei ratou mai vale mai na koro. Tekivu ga na noqu sasaga tu, eratou a veivuke tu mai kina. A lai gole sara vei iratou na matavuvale, vei iratou Cawanibuka. Dua na, au vakasamataka tiko ni vica na vula noqu saga tiko noqu mo curu mada ga na under 20 ni Viti, au wali tiko na vale. Vei Master. Master Raca. Sega ni ka rawarawa toka na lai tiko na vale. Ni koya e sega soti ni tamata vinaka mo drau veiwekani vata loma ni rara. Qai oti vaqo dua na siga au sa vakila sara ga ni ko tereni. E dina. Io, o qai valuta cava na dredre o lako curuma mai? Sa mani oti mai ya, sa tekivu mai vila cake mai, curu mai vei na age group ya. Oti mai koronivuli, au kalougata ni mai ciqomi dua na vanua ni cakacaka. Ko dua mai veitalanoa tiko kina na ka. Sa dina. O na nomuni vakaraitaka tu mai qori, au kalougata, au qai nanuma sara ko na sere, au kalougata ni raici kemuni. Io. Oi, ke bale, ni se tiko mai koronivuli, se bera ni o curuva na matatimi ni Viti? Io. O ni sa gole mai. Se bera, oti ga mai koronivuli, oti ga mai na Deans, sa qai sobu sara ga mai ke. Sa dina. Mai na vanua daru mai tiko kina qo. Sa mai oti toka beka e rua na yabaki. Na mai tio loma qo sa qai caka na 21. Sa dina. Ke bale dua na kalougata vinaka ni sotava, e? Io, dua na vanua. Au vakavinavinaka ni o ni qai vakawati tale mai kina na neitou matanitu. Na matanitu na Tovata. Vakabibi niu rogoca na nomuni vakaraitaka tu mai qori na wekaqu. Ni sa oti mai rua na yabaki ni sa qai 21, ke bale FNPF tiko vinaka. E kua. Io, vinaka vakalevu na wekaqu. Totoka dina na nomuni talanoa, e. Ka vaka tale kina na cava sara mada na vinaka se na veisau e kauta mai vei iko na qito qo na rakavi? Dua na, vakamacala kina Koli, dua na veisau levu, e. E levu sara na vanua o sega ni tadra, o lai yacova tu. So sara na vanua se bera mada ni bau raica. Au sa lai raica mai, au sa lai butuka, vakabibi niu gole wavoki tu. Koti na, ko marama Tovata, keirau gole vata tu. Sa dina. Ia. Sa mani lai sarasara tale ga kina o koya mai na nona tu ga mai yanuyanu, mani kotikoti na vanua ya. Totoka dina, e qai raica na vinaka e solia vei kemuni na qito rakavi, e? Io. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa totoka mai vakaraitaka tu vei keda o turaga Tovata. Io, na wekaqu qo, vakavinavinaka vakalevu tiko vei keda kece sara na dau vakadusi mai ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai, dua tale mada noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Na wekaqu, tomani tale tiko na nodaru veitalanoa. Au lesuva tale mada na otioti ni taro daru veitalanoa kina ena wasewase sa oti. So i koya ena cava sara mada na vinaka se na veisau e kauta mai vei kemuni na qito oqo na rakavi. Ni vakaraitaka toka oqori na vinaka qai kauta mai na rakavi, e. Au via taroga toka, a cava sara mada na veisau e kauta mai vei kemuni mai na nomuni mai qitotaka oqo na qito rakavi? Vakabibi ena kena mai vulici na discipline ena loma ni vanua oqo, e. O ni kila ni bau veisautaka mada ga na nomuni vakarau ni bula na qito oqo na rakavi? Vinaka Koli, na rakavi e bucina tale ga vei iko na yalo ni vakarorogo kei na yalo ni muri lewa, e? Ena rua na ka ya na tiko vei iko na veisiga kece mo na gole yani kina lai tereni, se o vakaitavitaki iko mai na dua na qito, ena tiko vei iko mo dau vakarorogo ka dau muri lewa. Tereni warai. E dodonu me tiko. Me tiko, e? E dodonu me tiko rau na rua. Ke bale na wekaqu, kevaka o ni a sega ni qito rawa mai na qito oqo na rakavi, o kemuni dua na, dua na, ni o ni sa gone vakaninivaki mada ga mai, ni sa qai tekivu mai, e? Sa tekivu mai tu mai vakamalua me yacova mai na gauna oqo, e? Io, io. Baleta na rua na yalo ya Koli e dodonu me na tiko vei iko. Au qai vinaka ni mai ciqomi dua na vanua ni cakacaka. E mai vakavulici kina vei iko mo na bulataka tiko na rua na ka ena veisiga kece na nomu bula, e. Mo na dau vakarorogo, o dau muri lewa. Au kalougata kina vakalevu ni mai cakacaka mai dua na vanua e bucini kina e lomamu, o vakavulici kina mo na muria. Sa dina. Io, ni cava mada na nomu rai, ni cava na qito Cava sara mada na ka iko dau taleitaka ni oti mai ni dua na qito, e? Na qito levu, vakabibi na gole na World Cup ni osooso tu dua na gauna ni balavu ni gauna nomu cegu tu na tereni, e? Lako tu na tereni, oti a lai caka na qito. Ni oti mai na qito, cava sara mada dau taleitaka mo cakava? Sa vinaka, au dau na veigauna kece oti mai na qito. Matai ni ka au dau cakava, dau gole mai, dau mai raica na marama na watiqu. Oti au sa qai gole mai, mai gunu yaqona. Sa dina. Ia. Na gunu yaqona qo Koli, e vaka vei au sa sivi tale beka na gauna ni tereni. Io. Koya sara ga na ka au dau cakava tu veigauna kece, oti mai na qito, sa dau gole mai, me raica na noqu matavuvale. Raica na luve i keirau tagane, raica neitou na sa qai gole mai, me marautaka na wini vata kei ira noqu itokani. Dau levu na gauna kemudou mai gunu yaqona, barbecue. Kevaka sara balavu na weekend, au qai gole cake na koro. Sa dina. Io, kevaka mada ga e sega ni qaravi dua na qito, se me vaka ni o ni cakacaka tale tiko. Kevaka o sega ni o qito, se sega ni o cakacaka, na nomuni gauna galala sara ga, cava sara mada o ni dau caka? Dau levu na gauna au gole mai vei iratou noqu tavale, niu dau taleitaka na koli. Na koli? Koli. O rau noqu tavale rau vakoli tiko, dau mai kerea nodrau koli mo dau kauta. Oi. Dau vakataubaletaga tu i gaunisala. Oi. Kevaka sega sara, sa dau gole cake sara na koro. Kevaka gadrevi mai na koro, qai dau gole cake na koro. Baleta ni tiko vanua ni cakacaka, e dau levu na gauna dau caka tale na gadrevi lesu tale mo gole mai. Oi. Io. A dina. E dua na ka matani levu au. Ko ni raici kemuni, ni tamata levu. Io, na noqu taroga ya me baleta na ka o ni dau cakava kevaka sega na qito, sega na cakacaka. Ni dau taleitaka na koli. Io. Ni dau vakataubaletaka na koli. E rua tiko noqu koli. Dua na Golden Retriever, dua na Jack Russell. A dina. Rau voli rau mai Varanise. Kevaka beka me dua na gauna qai mo na kau mada ni iko mo ra lai katilaki iko tu mada. Io, nomuni ka qori ni a voli mai Varanise. O kemuni ni a lai qito, lai tale tu, qito kalavo tale tu mai vanua tani? Io, lai ono yabaki, lai ono yabaki tu mai Romania. A dina. Io. A vanua yaco kina na rakavi, a lai tu sara tu mai Serbia, Hungary, Russia. Sa qai dewa mai Varanise. A rawa ni vakabula mada vaka-Romania. Ei, ce faci bine. E dina, totoka. Io, a rawa ni vakamacalataki kemuni ga ena tolu na vosa. O yau, dau sega soti ni cudru vakalevu, tamata mamarau. Team player, au rawa ni veimaliwai vei na tamata kece ga. Sega ni wasea e dua. Vavo ga ko sa vuki tu, mate e voro, io sa na qai waraki. Sa dina. Io, ni bera ni qai mai cava tiko na nodaru veitalanoa, e? A rawa ni talanoa mada ga vakalailai na nomuni experience taka na nomuni lai qito e vanua tani. Naka, au a biubiu ke na 2012. Kina o raica na qito i ke, io, kei na qito mai Sana, e? Biubiu ke vei na Fiji Navy qo na 2012. Au a gole sara i Romania. Noqu qai ni ke koli. Dua na three quarter, dua na fifth flop. E dina. Back sack. Knapsack. Gone ni Naitasiri tu ga. Gone ni Naitasiri. Io. Sa yaco ni Igiladi sa tekivu lutu na snow. E? Ko na wawa vei na terminal ya, 12 na aua. Io. Io. O sa qai yaco ni Romania. Romania, ko e tiko na Eastern Europe, e? Ko ya third world country tiko ka. So beni vaqo. I ke so mai Nadi o raica na ulunivanua. I ke au so beni vaqo o raica tu ga mai na snow. Ui. Io, e snow tu ga mai na January ki na January. Sa dina. Io. E so levu sara na, ko na letisi ni ira sini volia. Io na rakavi. E vukica sara kina vakalevu na noqu raica na rakavi ni o keda na kai Viti da tukuni da tamata kaukaua. Le ya vei kea au sa qai lai kila ni o ira tale ga era tamata kaukaua. Na kena buli cake na yago vei na kaukamea. Vata kei na nomu vakamuri ko rau tale ko rau na usutu ni ka, ko na vakarogo kei na muri lewa. Ia sa dina, na nomuni vakavinavinaka ga vei ira eso era veivuke tu mai na nomuni qaravi mai, ena nomuni bula vata tale kina na kena qaravi tuberi cake tu mai na qito. Vinaka, au via vakavinavinaka ga vakalevu vei na marama na tinaqu ni se bula tiko na gauna oqo, na marama na tamaqu, na turaga na tamaqu sa gole yani. Nodrau veitokoni tu mai, veisusugi tu mai dua na gauna balavu me yaco mai na gauna oqo sa mai rawata noqu bula. Sa mai qito rakavi tale tiko na vei oqo na vica na yabaki sa vo tu oqo. Vata kei na noqu vanua ni cakacaka, na nodratou dau solia tu na gauna, nodra veitokoni tu na noqu mai cakacaka, mai rawa tu kina noqu rakavi. Na noqu rakavi koli a mai rawata ga vakalevu i ke. Na mai rawa vakalevu na noqu cakacaka oqo. Au cakacaka tu rakavi, au gole yani, au lesu tale mai, au mai cakacaka tale. Sa dina. Ia, ni bera ni qai mai cava na nodaru veitalanoa, a cava mada na nomuni tuvatuva ni oti na qito rakavi? Noqu tuvatuva tiko qo koli me na vica tale mada na yabaki noqu na rakavi tiko i Viti. Oti sa meu qai na gole lesu tale. Na ituvatuva koya tiko qo. Sa dina. Io, ni cava na nomu qito rakavi, a cava na nomuni nanuma? Noqu nanuma ga meu sa na taura na marama na watiqu, marama ni Lau. Me sa na keirau warai ni gole cake na tasiri, keirau sa gole ni Vanuabalavu. Ia, sa vinaka, e levu sara na gone era dau vakamuri kemuni tiko mai na gauna oqo, e. A cava na nomuni vakasala vei ira? Na noqu vakasala ga mo kua ni cegu na ka o cakava tiko qori, tereni na cava o cakava tiko, kua ni o vakacegu iko mai kina. Tereni tiko ga vakaukauwa, kevaka iko sega ni qito na macawa oqo, macawa tale mai qo. Ena sega ni o sega qo, sa oti. Ena tiko tale na gauna, na time kei na chance, ena soli tale vakadua vei iko. Vinaka. Sa dina, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na wekaqu. Vakavinavinaka tiko vei keda kece sara na sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Rakavi Me iCavai, na totoka kei na kamikamica ni talanoa eda mai rogo talanoa, eda mai tuberi, eda mai vakasalataki, vaka tale kina eda mai dredre toka ena kamikamica ni talanoa tiko vei na wekaqu oqo. Sa totoka dina na nona vakamacalataki koya ena tolu na vosa e rawa ni vakamacalataki koya kina. Ia da vakavinavinaka vakalevu, sa i koya na noda italanoa ena macawa oqo. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. This program was presented by Fanta. Your taste, your fun.